Dah gebak, Bang. Siko goyang, Bang, ah. Ya. Beko kanai ula, beko kalam-kalam. Ha, baa, Pak Ji? Oh, Mek Pin. Yo, Pak Ji. Oh, lah bisa saluang tu di-setel baliak malakik saluang asli di ambo. Oh, malakik saluang asli ko? Lai takana di Andiang dulu, acara KB Keluarga Berencana. Oh, di Jambi, ya? Anak Arus Dua. Takana. Di Andiang Payakumbuah. Lai, lai, lai. Suayan Palenggek. Tahun 73. Ah, tu ah. Yo, lamo, ya. Apak awak baru lahia baru. Tahun 73, awak lahia awak tahun 86. Bantuak nan gaek ka, karajo dek kareh. Yo, tapi acok makan karupuak baguak. Ha, jadi samakin banyak makan karupuak bajuo, mako kanyanglah paruik. Ha. Lah jam bara ari, Pi? Jam bara ari? Talambek makan ubek. Lah tigo embe makan ubek tadi, kecek talambek. Sagu dia. Ya. Pagi ko 7 makan ubek je lah. Ko 9 makan ubek, ko 12 makan ubek. Pukua 4 cako makan lo ubek tigo embe. Ayo, jam 6 beko baru bakobek. Eh, bakobek. Paling-paling ambulan bawa ka kaduik. Eh, Suayan Palenggek cik tu. Suayan Palenggek, ya? Ah, agi intro saluang dulu, baru ambo iriangan beko. Kok lain pado Suayan Palenggek sepi ko? Oi, ndak model tu bunyi saluang tu, namo amak ambo sabuik namo dah. Namo amak ambo Sindun. Andun, dun, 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 dun. Inyo ndak amuah dah. Lah suayan. Atau kau ikut betul ke ti sinjang, wah. Waduh, betul ti sinjang, wah, tu tahu tu. Agiahlah. Yo, agiahlah intro, kato ko. Nyo bitu jo, mano amuah dah. Ah, capeklah. Lah bunyi sirine. Mari nah, agiahlah. Mada sajo. Ya. Lah bunyi sirine ka tapi. Ya. Ya, barendang ajo lah. Lah, dua, tiga. Oi, basaluang sudah urang nak barendang lah. Barendang be ambo. Aduh. One, two, three, four, five, six. Ah, oke. Ado dendang lai? Iya. Baa caro dak kato tu? Yo, masuak badendang ajo lah, dak baa, tu biaso lah. Alu, lu, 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 lu. Iya, iya. Agiahlah intro, intro se. Iya. Alu, lu, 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 lu. Alu, lu, lu. Yo, taruih lah, ambo sadang pikia pantun. Ah, pikia pantun, yo. Ah, iyo, nah, kalau ko bajau sudah nampak. Ah, pantun ah. Ah, bakandak lah dibari. Oh, samalam tu itu muai nah. Eh, ya, datang aja. Masuak lai. Ah, kolah nak tokona dek, eh. Ah, ka serius, serius lah, serius. Ah, tu serius, apak tu lah pulang, ah. Ya. Urang rumah ni telepon. Ya. Ah, tu. Alah. Oi. Ah, tu, ah. Ah, tu. Nan bakandak, nan banyak, Oh, labi, so. Labi. Patu dia lah talangkin aja ambo sorang. Suaro labi. Ah, nah serius lah, leh. Oke, bagus. Ada kuat. Eh, hati yang terinjak di atas tanah. Kutang barendo. Ah, tu kutang barendo. Ah, ya. Ya. Agiah musik. Musik. Ah, nyo pakai organ. Ya. Ah, tu. Ya, selamat jalan Bapak Gubernur Sumatera Barat. Ya. Ayah. Besok karena ada kegiatan Pak Gubernur awak, makanya pulang dulu. La ilaha illallah, aku tak barelo. Abah barelo, abah barelo. Dalam tampurung lolo sayang abah bulu. Abah bulu, abah bulu, abah bulu. Bialah lala bacando iko. Iyo pagi mamakan tahu. Bialah kami alah nak badendang, tali bulek kaduonyo, bali dek Mak Ipin lah baju jarang, anak nampak lah dado kudo. La ilaha illallah, aku tak barelo. Abah barelo, abah barelo, abah barelo. Biar nenek lah jadi rang bocor, asa isok lah jadi rang gilo. Alah gilo, alah gilo. Nenek duduak lah di kandang kudo. Bagoyang di pelaminan, cucu atuak bajoget pulo. Sajak dulu den katokan, jan jadilah urang gilo. La ilaha illallah, ku tak barelo. Bia den lah mamakan soto, nan tampuruang lah bacando gilo. Kamera inyo lah mambao. Anak urang di Pariaman, anak awak di Batusangka. Kok ndak omua uda jo adiak, katoan lah ka si Epi. La ilaha illallah. Endo, nono tampuruang saya babulu. Bia denai pai ka balalo. Tiok ari lah pai baburu. Olang-olang agiah batali, tali kobau jo tali baruak. Kok ndak namuah rosa jo ayah, bia den lansuang jo urang itu. La ilaha illallah. Arendo. Bia denai lah pai ka Bonjo. Asa inyo lai makan soto. Tiok ari lah pai ka balalo. Makan soto, makan es tebak, makan pical jo sendok cabiak. Kok namuah adiak jo uda ka Batusangka maimbau amak. La ilaha illallah, ku tak barendo. Nan tampuruang lah sayang babulu. Asa namuah lah inyo mambao. Bia diagiah petak buku. Lalok lah nak, jagolah diak sayang, eh. Ha. Andeh. Paninjauan. Pa, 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 pa. Ta, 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 ta. Bakandaan lah diagiah, bagurau lah samalam ko. Ari apo Mak Ipin lai, anto iduang sagodang iko. Kalau lah kami manjawek, manjawek. Ari Salasa pukua 4. Alah iyo awak samo tapek. Ambo ari Salasa bulan 4 tanggal 4. Lah banyak urang nan mangecek. Tumbuah di sawah lah digigik acek. Gigik acek, digigik lintah, tangah sawah baluluak-luluak. Diak kanduang cubolah danga, aku sangat mencintaimu. La ilaha illallah, ku tak barelo. Oh, barelo, barelo, barelo. Nan tampuruang lah sayang babulu. Bia badan lah bacando iko. Asa inyo pai hari Rabu. Kamanyo lah pai raun, mungkin ka Pantai Carocok. Lah banyak kampuang denai jalang, di siko bungo mamanjek kain. Oh, iyolah, aduh, tak barelo. Banyak sakik. Palaminan lah ditagakan. Bia pinggan dibao ka rayo. Makan nasi lah dipagiakan. Lalok lah nak, jagolah diak. Lalok lah nak, oi, oi, oi. Oh, sekian saja penonton, oi. Oke, terima kasih. Itulah tadi persembahan sebuah lagu pop Indonesia, ya, yang berjudul Tersiksanya Batin di Atas Tanah.